Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom phooj ywg los yog tsoom uas caum kuv saib tshuaj ntsuab yom. Tsob tshuaj no kuv tsom li no xwb tej zaum nej yeej paub tias nws yog nroj dab tsi lawm yom. Tej zaum nej kuj paub zoo ntau yam tshuaj tab sis kuv los qhia raws li qhov kuv paub rau nej yom. Tsob tshuaj no nej lam saib nws zoo li no xwb nws yog tsob tshuaj muaj nqis tshaj plaws thiab na. Tsob tshuaj no zoo rau tus neeg uas mob kab phaub xib yom, lawv hais mob koj, thaum twg koj mob koj huam koj lub kab phaub ces yuav ua rau mob koj cov leeg nce tuaj mus rau xwb qwb tej ntawd ces yuav ua rau koj nyob nyuaj nyuaj hnov tshuaj luam los yeej tsis zoo li no ces koj tau los siv tsob tshuaj no na. Koj de kom tau li ib teg yom, ib khaws tes, ces koj coj mus tsoo kom mos mos rau hauv lub tais, koj coj mus, cov nplooj no coj mus tsaug kom huv na. Ces koj coj mus tsoo kom mos mos rau hauv lub tais ces koj hliv qhov dej kub kub coj los hlab kom ua cov kua ntsuab xiab sij hawm thaum koj lub kab phaub huam no koj hnov tau tias zoo nkaus nws koj cov, lawv tias kab phaub xib no na yom, ces nws yuav nce leeg xwb qwb mus rau koj ib ce huam sawv sob ntawd ib yam li hais ntawd. Ces koj muab coj los haus ces nws yuav ntaug na. Ces thaum twg koj yog koj pheej mob no ces koj haus cov no haus tas li tas li ua haus tas li tas li ces koj haus thiab haus mus ces yuav ntev mus ces nws yuav ua koj lub kab phaub ntawd nws yuav zoo yom. Yog no mas yeej xab phaub kab phaub xib yom. Thiab nws kuj yog ib tsob tshuaj uas zoo rau cov neeg uas rawv rawv plab tas zog yom. Yog leej twg rawv rawv plab ces koj muab cov no coj los ua haus ib yam li kuv hais kev siv kab phaub xib ntawd ib yam nkaus. Zoo tshaj plaws na, yog leej twg rawv rawv plab tshau lug tshau lug noj tshuaj dab tsi los tsis ntxim na, ces koj ua ib maum tais ntawd ces koj haus tag nrho ib maum tais xwb ces ua rau koj lub plab ntawd nws yuav zoo ces koj yuav tsis mus thaij hoob nab yom. Ces yog leej twg paub lawm no los tham zam lub txim pub thiab, ho cov tsis paub no los saib ua kev kawm mus yom. Tsob tshuaj no ces peb Hmoob ces xoom laim ces lawv yeej hu tias tsob nroj paj dawb los yog ib co lawv hu tias nroj kab dais yom. Hu li cas los tau nyob ntawm yus xwb yom. Tab sis xoom laim ces raws li qhov kuv paub ces neeg hu coob coob ces lawv hu hais tias nroj paj dawb rau qhov tias lub xuaj thaum yuav noj peb caug ces nws tawg cov paj ntawd dawb dawb ces lawv peb Hmoob xoom laim ces peb Hmoob pheej tias nroj paj dawb paj dawb. Txog sij hawm noj peb caug ntawd na ces nws tawg li ntawd ces peb Hmoob hu li ntawd xwb yom. Es kuv tsuas los thaij thiab los ntsib peb sawv daws zoo li no xwb. Yog leej twg los pom los pab share thiab pab saib kom tag koj thiaj li paub tias nws yog tsob tshuaj zoo cas siv, kev siv siv li cas li cas es koj thiaj li to taub thiaj siv zoo rau koj tus kheej yom. Tso peb los ntsib li no xwb, ua tsaug ntau.